Oke. Terus kita ketemu di mana, Dek? Di depan tempat kerja. Di mana? Dia menumpang. Menumpang. Kemudian dibelokkan, dia menumpang di sampingnya trans. Terus Dia suruh saya buka pakaian saya. Saya bilang saya tidak mau. Dia paksa saya. terus Dia bilang kalau kamu tidak mau saya bunuh kok. dia ngancam gitu dia. Iya. Terus Jadi dia kasih keluar Pistolnya. pistolnya. Terus dia tembak ke udara sampai 3 kali. Makanya saya takut.